Te komarli ho, pang ren ren ho, munthi dingdang ren ho, pang bop serara ho, neke karju kangtung ong lo, ko-an nangchinghi ma pu ho, pang bop serara ho, matha dingdang nangnelo. Ai ko monit ta tong ret ma, pang bop ai pu, kematha keparsik lok lang ho, kosonsi kepang bop nangji ma pu, kematha keparsik lok lang, monit ta tong ret ritha ho. Chuning tha laso bom pang bop ta no, ne girlfriend kadun phit bang ho. Lasi ne kematha keparsik lok lang ho. Ai ko Mukrang ko, sono ma ko, lake kopi abom ma. Kepang bop ta ne girlfriend bang along kadun phit, kadun phit pute neke pang bop delo ko, hem dam pu neke. Kopi apotlo ma lason ke. Ne lason ne arjulongle, penang lo. Ne nangthan pu ho, kosonsi chuning laso bom kang bop ta ne girlfriend nang break dak ma pu ke ne nangthan pu ang, kon ta nang ma arjudun lo. Laso bom lo. Ne girlfriend aphan bom pidam lo. Laso bom kepang bop pu ma itip kepang bop pen achoi ta chiplak lap lo. Amatsi nang nang deng ta amat. Aning chak ma nang kike tet lo. Anke neke. Nang ta single si don nang re le. Lake komarli risomar atum ke damle jip pulo ke. La ne son kosa ma serak rak det la me nai lo. Neke pang bop aling sitame. Ne girlfriend kat ke lo ko. Yong he chiplak lap chiplak lap sita. Iko ante neke laso bom pang bop delo yo. An apum kethe le, hala apum so bang le nangpine, biri bom pupu he, hala si neke pang bop pu. Anke ne girlfriend aphan ta hala si thonam pu. Lake an apum kethe le, mo ke, echoi pen ante chiplak lap pu lake. Neke pang bop delo ko lake yo. Lake, lake, damle jip pu lake, la risomar atum ke kali kalang ta la kaphere thap, la kaphere thap ne girlfriend nang break dak na. Mo ne girlfriend kat phit na, mo nangchingki kedet na, pu lahai kephere. Lasi pasal ma serai rai pulo bo nangtum ta. Mo netum ta pongyong he hasi la ne son nangcharli dun lo, kepang bop ma kepang bop, kepang bop ma kepang bop. Yo, la me nai lo. Lasi pini funny video ke lapu-an avelo de, lasi nangtum lang mesen pote subscribe